أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga baf báiyain ókkol, bái boin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço bái boin ókkol, zedún decór bútore asó ar decór baáre asó, zedún Aikkafor rifuji kemot asó ar Bangladecór rifuji kemot asó, zedún ar Arkanor fuddhíkka asó, beggúnoré dhoóñroré The Voice of Rohingya TV r torfóttu salam, cóñço giyólla dua. Leza e bade Ruáingga agriya kemiya iyaku manamamiya. Mema Prima cído Ruáingga iyaku manamamiya ne agriya kemiya, Bangladesh ma cído Ruáingga agriya kemiya ne iyaku manamamiya. Mema Preduan Preba ma cído Ruáingga iyaku manamamiya ne agriya kemiya alungo tadiya bi ajigo salam angiya tua dua suton bi. Ceno deni zaga nene kyo shibare. Ruáingga báiyain ókkol, onora beggún zano, Arkanor mazé ehón hás gorí Mondu, Busidong, Rasidong, Cokto, Hunuacúe, Mrau, Mrebu, Mramra mazé zobordos lorai cori giyé goi. Cokto mazé aijja lorai óiye, Hunuacúe óiye, Rasidong óiye, Busidong óiye, Mondur adde Busidong mazé Gufi mazé uddúa zobordos lorai óiye. Onora beggún húciyar ói zogói báiyain ókkol. Rekan thaimot dhaiye Bormar armire zobordos marer. Toi añárattú zodi mara foille hone maribó de? ARU zaiyóre maribó de né? Nái GRC re maribó de? Nái ERC e Europe ttu zai maribó de? Añálla maribó de hone? Zibá niki añálla maribó adde maijjíl, íbaré tuáñra beggúne hóraf kor adde bura hoór báiyain ókkol. Tuáñra Ruáingga báiyain ókkol, tuáñra nohúnor né? Eçé uggúa Ruáingga RUR buli hoiyóre uggúa telibicon midiyattu, YouTube cenelottu ki bura hotá ókkol hoór, tuáñra ítara nodór kala báiyain ókkol. Eé, ehón tuáñra hoóidde báiyain ókkol, ARSA, ARSA re ó manúic gúaye saport nogoríbo. Ze manúic gúa bidecór mazé maimai háibo, Arkanoré besi háibo, Ruáinggare besi háibo, Pakistan mazé gór zuraibo, Saudi Arob mazé gór zuraibo, Ruáingga boni baade moicura boni giyé goi. Íte honódin ARSA re fosón nogoríbo. Kiyólla ARSA Mondu, Busidong, Rasidong, Arkan loibálla buli ítara Arkanor uttor dhák loibálla buli ziyóto ítara zan diyáre kucíc gorér nizor koumolla. Ehón ítarar ducmon laiyó fícottu. Mogor ítara koumolla adde wotonolla, nizor maa boinor izzotolla, nizor raitolla, nizor jastislla gorédde étolla buliyáre ítara honó forba nogoré. Meherbani gorí onora ARSA re tuáñra ethék nogoríba, ARSA re hóraf nohoibá, ARSA noóile añáráre Bormaye Moge añára hótom gorí félaibo. Añárálla maribó de uggúa koum ARSA asé de, ARSA tabbe no. Tabbeye foicálla ham goré de, zan no de. ARSA ye zan diyé, ARSA ye foicálla ham nogoré. Allalla goré de, nizor koumolla, nizor dinolla goré de báiyain ókkol. Étolla zibá niki ARSA re tuáñra sanction goríba, íba añár YouTube saibálla dú noóiba. Ar zedún manúic añár YouTube íba The Voice of Rohingya TV sór, tuáñra meherbani gorí like goríba. Tar baade tuáñra saport goríba, tuáñra saportor beci zoruri. Aijja onorár muúntu ekkán important hóbor loiyaré aññí ailám ze, meherbani gorí fúno. 2019 ခုနှစ် ဇန်နဝါရီလ 1 ရက် 3 လ ရခိုင်ပြည် တိုက်ပွဲသတင်းများ။ ဗမာစစ်တပ် ထိုးစစ်နဲ့ Friday Pride Song စစ်ဆင်ရေးများကြောင့် ဇန်နဝါရီလ 4 ရက်နေ့ နံနက် 6 နာရီ 30 မိနစ်တွင် ပင်စည်၊ ကျောင်းတောင်၊ ကျွန်းပေါင်း၊ ကဒီးလ၊ ကဒီးလ၊ ရဲတပ်စခန်းလေးခုကို AA တပ်ဖွဲ့က တိုက်ခိုက်ခဲ့ပါသည်။ ရခိုင်ပြည်တွင် ရဲတပ်ဖွဲ့အနေဖြင့် ရခိုင်လူထု၊ ရခိုင်လူငယ်များ မတရား ထိန်းသိမ်းဖမ်းဆီးနေကြောင်း၊ အကြောင်းအမျိုးမျိုးကြောင့် ဖမ်းဆီးထောင်ချနေကြောင်း၊ ရဲအလုပ်ကို ရဲမလုပ်ဘဲ ဗမာစစ်တပ်နဲ့ ပူးပေါင်းပြီး AA တပ်မတော်ကို တိုက်ကြောင်း စသည့် အချက်အလက်ပေါ်မှာလည်း AA တပ်မတော်က အင်တိုက်အားတိုက် မြန်မာ့တပ်မတော်ကို တိုက်နေတာကို တွေ့ရပါတယ်။ Ehón Mogor bútore tinnúa asé part, uggúa koum, ar uggúa AA, ar uggúa hókumotor fóti ham gorédde. Tinnúa uggúa ehón, tinnúa miliyaré Borma military marer. Ehón sairgán military gáñthi mari félaiyé, 15 zon Borma military dóri félaiyé, ére sairgúa maiyafuwa dóijje. Arkan Rakhine Thaimottu dui zon mara giyé. Toi ítara zobordos marer, ítara ze mara marer, ítara fiçá no zaibo. Polluwattu mari Cótto maijjé, Cóttottú ehón Busidong marer, Mondur adde Busidong bordarot marer, Gufi madiyó mari diyé. Tar baade ehón Rasidong adde Punuacíyoñto maribó, añkeri baikkábo maribólla planning gorér, ítara maribó hámaha, tui añárattú yó ehón redi ói zaga foribó. Mogor ítara añára no maribó, ítara añára maille ítara hótom ói zaibó de yián ítara nize zane. Añára ítarare no maijjum, tarare maille añárattú cókti nai, utaré maribólla ítara keéngorí maijjum. Étolla añára ettefak, ettehádor sáte báiyain ókkol beggún juri zagói, zedún decór bútore asé, decór baáre asé, beggún juri zagói. Ehón lorai zobordos soler, Cóttoto soler, Busidongoto soler, Rasidongoto soler, Punuacíyoñto soler, añkori Kuladaingor ekule ítara hótom gorí baade Kuladaingor ekule zaiyóre maribó de yián dehá zar, Rekhaintor modde zendilla gorí Borma military mare, añárattú mara foribó de yián, tuáñra báfi zo, báfo goi báiyain ókkol, ehón aijjar hálot, aijjar Rekhaintor modde loiyóre Borma military maijjé de yián hóbor zobordos dangerous hóbor dehá zar. Ar dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loiyóre Rekhaintor modde mare de yián dehá zar. Ar 15 zon dóijje de, sairgúa maiyafua dóijje, íinoré bóle no maribó, íinoré kessú zulúm no goríbo, íinoré ítara hoidor mazé raikké, Rekhaintor modde óiye, ehón zobordos mumikká zaibolla ítara kucíc gorér. Ehón e dókor mazé añára ar gana gailé no óibo, nasíle no óibo, báiyain ókkol, añárattú ki gorí foribó de yián, añárattú hoi toiyar ói gorí fela foribó. Duniyai añáráre bát dibo, duniyai añáráre ansar dibo, mogor duniyai añáráre right adde añáráre freedom aní no dibo. Añáráre right, añáráre freedom. Moge zendilla mariyóre loibálla kucíc gorér, añárattú mariyóre loibálla kucíc gorá foribó de yián, tuáñra mani logói báiyain ókkol. Okto aái giyé goi, miula bicí dehá zar, zot dibo, incálla beggúnottú zuñr toiyar gorá foribó, hámaha gola foribó, goliyóre añára yián añárattú lowa foribó. Zetodin niki añára yián añára loi no fari, etodin foijjonto maincór góre góre añárattú mai maiyóre hañi hañi táa foribó. Hoói faro to Saudi Arabot keén, Saudi Arab hálot tuáñra hoói faro to. Hailla keén óibo, foóruwa keén óibo, yián tuáñra zano. Asare uite fosón no goríbo, zibá bidecór mazé mai mai háibo, íba asare fosón no goríbo. Zibá bidecór mazé Arkan besi háibo, íba asare fosón no goríbo. Zibá bidecór mazé Ruáinggare besi háibo, íba asare fosón no goríbo. Zibá bidecór mazé din besi háibo, íba asare fosón no goríbo. Zibá niki Bangladecót kuthá zuraibo, Pakistanot kuthá zuraibo, Saudi Arabot kuthá zuraibo, íta asare fosón no goríbo. Zibá Saudi Arabottu Sudan zar, Emiratot zar, nationality loibolla, íba asare fosón no goríbo. Zibá niki Arkan azad óibo de yián, añára Arkanot zaiyóre moicura dibat kaim de yiánoré fosón no goríbo. Íba asare fosón no goríbo, asare fosón goró no goró yián tuáñra no báifo báiyain ókkol, asar mazé juri zogói, ehón thaim aiccé, añárattú hámaha revolution gorá foribár okto aiccé de yián dehá zar. Honikka añáráre, añáráre yián zaga aní no dibo, añáráre right aní no dibo, añáráre justice aní no dibo, añára mori fari, cóhid ói fari, ya zinda ói fari, ya añárattú zaiyóre goliyóre e oktor mazé lowa foribó de yián thaim aiccé de yián dehá zar. Ehón Bormaye hoódde, asale yare e loi miliyóre marer en hoór. Amotto Bormaye hoódde no, e ga marer de en hoór. Zendilla hoóibo hoók Bormaye, añára ehón oktor mazé añára Mogoré biccác zai no farir, ehón Borma military biccác zai no farir, añárattú ki gorá foribó de yián, añárattú ettefak ettehádor sáte goríbar okto aái giyé goi báiyain ókkol, beggún border okula de ekula asé de yián beggún juri zogói, meherbani goríyore, tufan ailé añárattú ki gorá foribó de yián beggún redi ói zogói, incálla añárattú mumikká za foribó de yián tuáñra no foraiba, yián hoiyóre, onoré aijja eddúr, yián hoiyóre bar húciyar gan diyóre mui aijja bondó gorí felaiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.